بسم الله الرحمن الرحيم. Our honorable guest from camp authority and our respected leader, parents, teacher, ar añárar dóijja bái boin, báiyain ókkol, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Toufik Al Muhsin, añí eggúa humanitarian worker, human rights defender hísabe gorí. Te aijja ei program or mazé Al Arafat Foundation or mazé dawot faiyóre beca beci añí lucky mone gorír. Karon añí foila cúruttún highly appreciate gorí de Al Arafat Foundation zará báiyain ókkole endilla koumor waste ham goríbolla mane ki óiye, involve óiye, cámil óiye, ítarare añí dilottú cúkuriya gorí. Kiyólla hoilé añí etukkún foijjonto ibar introduction fúni, ba indar statement fúni, otóba ki hoó de, social mediar maddome dekíyere, añí kissú bála highlighted hodún ki bái jinis yián óilde, e organization óilde eggúa inclusive eggúa organization. Kiyólla hoilé duniyar mazé zará naki manobotar ham gore, humanity loi ham gore, mone gorí de ítara óilde sorbosto duniyar mazé best manúic. Kiyólla hoilé añára óilde beggún Muslim. Allaye Kuranor mazé ekkán uggúa ayat hoiyé. Hoó de the best human is, zará the best manúic óilde ítara, beggúnottún aró uttom manúic óilde ítara, zará naki manúicolla ham gore. Nobi aláihis salatu wassalame areggúa hádisor mazé hoó de ki buli hoilé, ze maincé naki arekzonolla, areggúa báiyolla, areggúa bóinolla ham gorát tákibo, e tuhán Allaró nosurot, modot íbar hañsé aát tákibo. Tóile e manobotar ham gorón duniyar mazé zedukkún manúic duk far, yián óilde manobotar obab harone, humanity nai de yiánolla buli. Zedukkún insán ó baade criminal boni giyói, crimes, refugee boni giyói, hodún duniyar mazé zulum goitte goitte criminal boni giyói, genocidal boni giyói, ar hodún zulum háite háite the most persecuted minority boni giyói, the most persecuted community boni giyói, ín óilde ekmatro manobotar harone. Tóile ere ekkán jinis añí ekkán highlight goittó saidde, yián óilde cíkkar befare. Cíkka hoó de yián añárálla buli, añí hoiyé de refugee camp or mazé añárattún aró, hánattún aró zoruri. Uggúa manúic zodi añára refugee camp or mazé tin ottó bát háile, añárattún dui ottó no háiyere, ar dui ottó elomolla ki gora foribo? Gora foribo. Kiyólla hoilé añára decót aiccí, añí 2017 salor mazé refugee óiye ere Bangladecor mazé asroy loi. Tarfore óilde añí uggúa decór mazé ódde class 10 or student accílam. Añí hoi fari decór hálot hondilla. Añáráre zulum gorédde 2017 no, 16 no, 12 no, 24 sal no, añára 70 bosór, 80 bosór añára community ibáre zulum gorér. Foila cúruttu añáráre zulum goijjé de, añáráre hono decóttu hono bola zuriyóre nelai no de. Foila cúruttu añára ziyán niki insánor basic human rights asé, yián hári loi félaiye. Yián óilde elóm. Ze manúicottú elóm loi félaibo, yián eggúa mesal asé. Zendilla niki ekkán kaar uore, tar zodi ekkán kaar uore wire zodi rastar mazé zodi foijja táke de óile, e tar yián bái zodi, wire yián bái zodi kaar uore sola táke de óile, tóile honikka tar yián no uribo. Zodi se kaar uore tar yián zodi meçit foijja asé, kintu kaar uore nai, tóile beggún uribo. Zodi se añárar community ibáttu zodi elóm táke de óile, añárar ducmone dhoraibo, ar duniyai añárar izzot goribo, ar duniyai añárar sini faribo. Zodi se añárar community ttu zodi elóm no táke de óile, tóile añára ekkán ki ódde loi hoilé, zendilla niki ekkán tar, zendilla niki kaar uore no solile zendilla urot táke, endilla añárar urot tákibo. Tóile ehón hoi, añára óilde beggún Muslim. Muslim hísabe ba Islam mazé duniyar mazé zedukkún dórmo asé, e beggúnottún Islam hoó de dórmo ibáye elóm forannan foros óiye. Honó dórmo mazé elóm forannan foros nái, hók óiye de. Lekin añára ze dórmot así, dórmo mazé elóm forannan foros. Kiyólla hoilé onora hoi faro foila sura, Iqra hoiyére, Allaye Kuran mazé foila sura en no hoó, Iqra fil English en no hoó, Iqra fil Burmese en no hoó, Iqra fil Bangla en no hoó, onoráre foitto hoiyé de, añára beggúnore foitto hoiyé de. Tóile ehón ói, tóile añára endilla eggúa dórmot así, añára ze dórmor mazé añárattú elóm forannan foros. Kiyólla hoilé añára community r mazé dirgó din foijjonto añára lost generation face gorí aiccí, añárattú elómor hók yián hári loi félaiye. Tóile añárar góre góre, añárar community t, añárar society r mazé jahalot aigiyói, kiyólla buli hoilé añárattú elóm nai de tolla buli, añárattú humanity hoó de uri giyói, kiyólla buli añárattú bála cíkka nai de tolla buli. Tóile ehón añí eggúa mesal hoi, eggúa Israelor scientist loiyóre, eggúa Musolmanor scientist loiyóre, eggúa mani friend, friend óiba de ítara ekkán restaurant otóba hotel or mazé boicce, ére gof gorér. Hoóde tuáñra Israeli scientist, giya Muslim scientist íba Israeli scientist sual gorédde. Hoóde tuáñra duniyanor mazé hár ekkán, giya mazé duniyanor mazé hár ekkán zedikkún niki tokkar jinis asé, technology hoó, business hoó, cíkkat hoó, Nobel Prize hoó, tuáñra duniyar mazé beggúnor age kálla. Toi Israeli scientist íba, Musolman scientist íba hoóde, añára tuáñra Musolman giyattún, community ttún, hoóde tuáñra nobi aláihis salatu wassalam ttún hoóde añára tinnán jinis ki goijjí? Copy goijjí. Ekkán jinis óilde, tuáñra Islamor mazé elomoré direct foros óiye, elom cíker nan. Tóile añárar community, Israeli community íba foila cúrute elomoré fai goijjí. Dui lombor óilde, añára óilde hoóde arekkán copy goijjí, yián óilde unity. Zendilla niki hoilé Islam hoóde íba beci united religion, peaceful religion, humanitarian religion, ar Islam hoóde yiáne high priority de de ki bole unity re. Kiyólla hoilé añí onorare mesal di, nomaz kiyólla foros goijjé, ere boro boro hédmot ókkol asé. Zendilla niki añára Musolman ummot ókkolore ettefak óibolla, ki hoóde ek line ot táibolla. Tarfore juma kiyólla foros goijjé, zará foros nomaz fori no farer, tóile ek sátte mili óiye ki aiyók, umma íba ki ók, dol ók. Tóile ehón zettót cúkkurbar no fore, tin dile táit fare. Te ehón fura, ehón to ela Indiyar gín hone ere no aiyer, Bangladecor gín, giya Bormar gín hone ere no aiyer, cúkkurbar juma foitto no aiyer. Tóile fura ummare keéngori hén odot goijjum here, uggwá hóic diye. Hóic íba kiyólla diye hoilé bout hédmot ókkol asé Allar ttún. Tóile ekkán ummare gura ekkán united goríbolla buli hóic íba diye. Tóile Islam hoóde íbaye yahá tok hoiye Allaye Kuran mazé hoiye tuáñra bud ói táko, ki no óiyo, juda no óiyo. Tóile Islam hoóde íbaye unity r beci priority de. Tin lombor mazé arekkán añára Islamottú copy goijjí, yián óilde business. Tóile añárar Israeli community re añára honodin sori gorá no cíkai. Añára cíkai de business cíkai. Duniyanor mazé sori goille ekzonor faida, zodi se business goille 10 zonor faida. Añí ekkán business asé, tóile añí duwá staff rakílam, duwá staff íba ítara family solai farer, tarfore ítara duiya solai farer. Tóile duniyanor mazé tuáñra sori goríyo no boinno, business goríyo boinno. Tóile Islamor mazé sori hoóde yián sunnat noó, hono giyar mazé Kuran hána nái. Islamor mazé business, halal business hoóde yián sunnat, yián nobi aláihis salatu wassalame gorí aiccé de endilla ekkán foicá. Tóile ehón aiyí, tóile Israel duniyanor mazé hár ekkán jinisor mazé top level ot ká, te hoilé e tinnán jinis yián añára ki goijjé? Copy goijjé. Tóile añárattún cíkka, cíkka, unity, arekkán óilde business. Ei jinis ín añárattú beci ki diya foribó? Priority diya foribó. Tóile añí ekkán hotá hoi céc goijjum, añárar maa bafor uddecce añí ekkán hotá hoiyum. Ki buli hoilé, añárar maa baf ókkole fuain suaindilla tiya hóssa beci goré, time hom hóssa goré. Tóile añí maa bafore hoiyum de, onor fualla zodi 100 tiya hóssa gorí dile, aijja lóti one tiya 50 tiya hóssa goríba. Zodi se onor fualla zodi adá gónta hóssa gorí dile, cómo zodi adá gónta hóssa gorí dile, aijja lóti one 1 gónta cómo hóssa goríba. Tóile añára fuain suaindilla tiyattún aró cómo beci hóssa goille, tóile añárar fuain ín eddin community lla boro boro hédmot, gura ummalla boro boro hédmot ókkol loi faribó. Tó acá gorí óite fare hono hotár mazé golti óile beggúnottú mazerat, cúkuriya, ar dawot diyan Allah. Al Arafat Foundation.